Selamat pagi. Kali ini apa ya? Di video yang masuk ke WA ya ta? Suruh minta apa ya? Kak, kalau proses buat unit dari awal, yo, gawe ini unit kayak awal. Oke, kita terangkan. Di video dong aku. Jadi proses unit dari awal ya. Wan. Wan. Wonge kok kosong kabeh, Wan. Kosong. Nah, iki terus. Artis bolos. Proses unit dari awal itu satu, pertama buat chamber ya toh. Buat chamber di mesin ini. Ini mesin buat chamber sini. Wawan itu yang buat chamber. Buat chamber di sini, terus buat chamber di sini, terus kedua ini yang buat dalemannya, kayak set lever, kayak plat penghubung itu di sini. Ini muklas ini ya, orangnya nggak masuk ini ya, muklas. Ini dadang juga buat chamber di sini. Nanti chambernya kan 3 sini, chamber. Terus di sana belum. Chamber. Nanti kalau sudah jadi chamber dikasih trigger ya toh. Ini yang ngasih trigger di sini. Kayak sing nyeting trigger kayak Winda kayak. Setting trigger di sini. Jadi chamber utuh. Terus di sini buat tabung. Jadi ngedrat pipa, tetek bengek itu di sini, itu pipa-pipa tabung di sini. Pipa tabung kayak contohnya seperti ini. Ini yang kecil OD 38. Terus ini yang OD 50, ya kan? Nanti kalau tabung sama chamber sudah selesai, terus ke bagian tape sini, tape. Ini tape ini bagian tabung dalam. Jadi tabung dalam, terus kotak tiup, ventilan, pengisian, terus apa nih ya, laras, selombong itu di sini tape. Terus digabungin chamber, tabung dalam, tabung digabungin. Terus dang rokok deh. TS dikumpulnya bres. Ganti ngene Winda iki sing gawe popor ya toh. Tapi arek gak ning arek ning korek. Arek nyilih mesinnya Wawan gitu. Jadi tes. Jadi mesin sama popor jadi satu. Blek. Mari ngono tes. Akhirnya wis dadi bedil ta. Terus ke bawah. Jres ke bawah sini ya toh. Ini digosoki sak. Gosoki dret. Sing gosoki areke kae. Nah, kae sana. Habis digosok, dijadikan satu lagi, blek. Ya kan? Sudah ada chamber, laras, tetek bengek jadi bedil mentah. Le sini. Jipun laras iki le. Laras. Kalau rokok kele. Rono. Kalau rokok jipun kele. Oh ya, satu ketinggalan.
Potonganmu ki mboyo sing apik to. Kalau ngerokokmu jebul. Satu ketinggalan. Rokok goreng nih. Jadi kan barangnya kan masih bentuk utuh toh. Terus larasnya kembali lagi ke sini. Jelas. Jadi contohnya gini. Iki anak menu sono lho ya, iki gak ngapusi aku, tenan iki. Jadi gini. Kalau kita pakai alur 4,7 itu biasanya nanti ngitungnya gini. Ngitungnya kita pakai bore loading berapa, terus bentuk ujungnya gimana itu beda. Kalau ini kebetulan ini 465 itu ngene rotok tipis toh. Ya iki sing kandel iki. Sing nyar ini, nyar. Jadi kalau setting unit kan gini. Sebelum unit di chrome kan. Kan ini unitnya kan masih ungkul mentah. Terus gini. Nah, ini ada dua laras loh. Yang ini 4,7 terus ini 4,6. Ini beda-beda larasnya. Biasanya le alure kandel karo tipis loadingmu beda kali. Beda. Nah, ujungnya beda ora? Nah, beda. Bahasa Indonesia diangkrek. Potonganmu. Jadi Mas, beda. Oh, le bahasa Indonesia enggak. Le bacan piye? Beda lho bacan. Kan beda. Le alure dalam karo alure tipis itu loadingnya karo pucuke beda gak, Be? Beda. Oh, cepet Mas ini. Beda. Jadi gitu. Jadi larasnya seperti ini tuh settingannya beda-beda. Jadi yang paling sulit nyetel seperti itu. Nyetel laras, nyetel bedil Pak Le. Dadang. Botone ceblok tolong munggahno dulu, Dang. Tinggalin, Dang. Jadi setelah di sini ya ta sama Ridho ini nanti dipecah. Sing kulon dhewe Dang ya. Yang popornya ke tempatnya airbrush punya Pak Kas. Mesinnya ke rumahnya Ridho ini kakaknya ya toh. Sing bagian sepet. Terus bagian besi-besi itu di chrome di tempatnya Pak Bunaim almarhum. Wow, beliau luar biasa. Tukang chrome paling nomor 1 itu di Pari itu. Kawan kita bolong ngopi. Yes. Semoga berada di tempat terindah di sisi Allah. Terus habis itu kan tes. Oh, jose sih. Ora dipecahin dhisik lali aku. Disetel dulu ya toh. Kan ini kan sudah digosok irido ini. Gosok irido. Terus akhirnya kita setting dulu. Karena apa? Mengko lek wis sudah jadi unit utuh. Terus disetting nanti kadang biasa lajat-lajat. Jajal sing kali. Jadi seperti ini. Ini kan disetting dulu, kalau sudah selesai serahkan Ridho baru dipecah sama Ridho. Kali cepatan kali. Jajal lagi le. Jadi seperti itu urutannya. Jadi nanti setelah disetting awal gini, karena apa kok setting awal satu? Nanti kena cat, kena chrome, itu pasti rubah itu nanti. Makanya kalau di setting awal kan nanti kan nggak terlalu parah atau perubahannya. Jalan kene le. Angin piro pi? 26. Piro? 26 ya. Pasang. Kita coba. Dang sengkulan dewe dang ya. Kita coba dulu, nanti kalau setelah selesai nanti baru diserahkan ke Ridho, nanti dipecah. Jadi kalau besi-besi seperti ini ke chrome, ini ke dicat atau biasanya di chrome juga, kalau ini di airbrush. Jadi seperti itu. Kalau ini dadang cik masang target. Sile, aku delok popor lipatmu le. Penak apa? Kalau ini kan model popor lipat kita, kalau ada yang tanya kan, model popor lipat ada yang lipatnya piye deh. Lipatnya seperti ini. Terus dikancing ta. Cek klik, wis ngancing wis kuat lagi. Tinggal nek sing gedhi bandul Kak. Lho jok kuwi sing cekli sing mulai.
Nah, kuat ngene sing ngene Dur. Lah terus op, lah juale Kak kuwi kan ngene. Ini lho. Nah, ini kan kuat toh. Karena apa? Di sini ada besi. Besi penghubung ya. Oke, sekarang kita lihat ini laras. Nanti biasanya kalau sudah di chrome itu pasti berubah.